أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана вай хьахо лерина ду, вай кегийрхоша шайна ца хаарна, цхьа гӀалат ду вай къоман юкъахь лелаш. Иштта и билгалдоккхуш, цуьнан цхьа туьдур ду вай иза. Вай нохчийн къоман ваьшна юкъахь, шайна юкъахь лелаш йолу кеп, дахар, гӀиллакх-оьздангалла, эхь-бехк, дог диллина хилар, вовшийн тешаме хиларца вай дайша йитина хазна ю и, бух бу иза. ТӀаккха дехош, дохош хилларг юхадуьйцур ду вай. Амма тахана и вай бух бу, оцу бухах вай ваьш санна кхеташ бац вайх кхиберш хӀара дуьне. Оцу вай гӀиллакх-оьздангаллин бух тӀера дин чуьра бух бу иза, цунах кхеташ болу Ӏелам нах, иштта кхечу къоман юкъахь дешна нах, цхьацца кхетам берш хуьлу дукха бацахь а. Амма къаьмнашна вай синкхетам бевзаш бац. И вай синкхетам вай вовшашца ваьш ма-хиллара, вай кхечаьрца лелайо арадевлча, Нохчийчуьра даймахкара арадевлча и юкъаметтиг ваьшна вовшашца ма-хиллара кхечаьрца а леладо вай иза. ТӀаккха иза вайн дукхахьолахь бале долу, зуламца дӀа а доьрзу, девне а долу. И дов даьлчи, нохчи хилчахьана хӀокху харц дуьнено бехке вой нохчи чу вуллу, таӀзар вайна до, вай бехке дацахь а нохчи хилчахьана. ХӀара дуьне харц дуьне олуш ду вай дайша, хӀара вайх кхеташ дац. Цундела и хаа а хууш, ларбала безаш бу кегий нах. Кхечу къаьмнех шаьш дӀа Ӏиттаделча, юкъаметтиг еача, доьшучахь, лелачахь, догӀучахь, балха тӀехь масане ду арахь. Аша шайн вовшашлахь, вай къоман амалца шу цаьрца дӀахилчи, уьш ца кхета, царна шу хьестало моьтту, вай хьестало моьтту царна, я ийзало моьтту царна шайх, хӀунда аьлча вай амал кӀеда-мерзам тӀехь ю. Церан амалш шайн лай, элий лаьттина синкхетамах цӀийх йоьлла амалш ду хӀара дерриг дуьненан къаьмнаш. ТӀаккха царна хьо шайца кӀеда-мерза хилчи, вай ма-аллара, хьо атта хета. ТӀаккха оьхьаза бийла а буьйлало уьш. ТӀаккха цунах дон цатемаш хуьлу, девнаш хуьлу, хьо юха оьгӀаз а воьду, чуьра волу. ТӀаккха цо вайна бохамаш бина меттигаш дуккха а ю. Цундела вай муха хила дезаш ду кхечаьрца аьлчи, четавало ца веза вевза-вевзаниг. Хьан хьайниг санна и кхетар вац хьох. Цхьа билгал а ваьлла, цхьана хӀуманна тӀехь зе а зийна, диканца а, вонца а, дика кӀант муьлхха къомах а хуьлу, вайна тӀехӀерча берш а хуьлу. Цхьа зе а велла, вайца юкъаметтиг таелла а волуш, лела а хууш, ларам болуш волчуьнца, цуьнца юкъаметтиг лело а мегар ду, вай хӀума цунна довзийта а мегар ду, вай санна цуьнца хила а мегар ду. Амма иштта дика атта ца волу, массаьрца а ма хила боху вай. Оцо вай атта хӀоьтуьйту. ТӀаккха вай дайша аьлла ма ду, гӀиллакх доцчуьнца ахь гӀиллакх лелор, оцу гӀиллакхана ахь айхьа ларам ца бар ду аьлла. Сий доцчуьнца сий лелор иштта, оцу сийна ларам ца бар, и сий довза а ца довзар ду аьлла ду. Ша долчуьнгахь бен сий а ца хуьлу, и сий долу меттиг вевзар яц цунна. Сий долу стаг вевзар вац. Ша долчуьнгахь бен къонахалла, гӀиллакх а ца хуьлу, и шегахь долчунна бен и долуш верг вевзар вац. Цу тӀера ду вай бохуш дерг, массаьрца а хила мегар дац иштта. Цу балхо вай тӀегӀа малдо цо. Вай сий-ларам лахбо цо кхечарна гергахь, уьш ца кхетар бахьана долуш. Вай ма-аллара, кхеташ берш Ӏелам нах бу, дин шайна довзар. фикъхӀ дин Ӏамо оцу чохь доккха дакъа ду. ГӀиллакх-оьздангаллех, тешамах, марзонах. И вайна, вай къоман амал ю иза. ТӀаккха шайн амал ца хилчи, царна мичара девзар ду иза? Царна девзаш ца хуьлу иза. ХӀунда девзачуьнца бен лело ца деза. Хьайх кхеташ воцчуьнца хьо муха хуьлу, хьо хьайн кхеташ волчу вешица, доттагӀчуьнца санна хилча нийса ма дац иза. И ду вай бохуш дерг. Цундела цунах ларлуш, цхьа доза латто деза, тӀаккха дика хуьлу уьш. Ахь жима шого, хьо луьра вуй хаийтуш, мегар доций хоуьйтуш, шого хуьлу хьо, тӀаккха дика хуьлуш бу уьш, кхечу къаьмнех болу нах. Вайна гина дуккха масалш ду оцу тӀехь. Вай ца боху цхьаьнца харцо лелае, я ницкъ бе, таӀзар де ца боху вай. Доза латтаде боху вай. Веш чуьра дерг ара ма даха боху вай. Шен чуьра доьзалера хӀума арадоккхуш верг вай дика ма ца лору. Иштта ду иза къоман чуьра хӀума, ахь кхечаьрга арадохуш хилчи, уьш кхеташ ца хилча, ахь хӀунда доху и ара? Ахь хӀунда кхийдадо цаьрга жовхӀарш? Цуьнан сий-пусар дан ца хуучаьрга. ЖовхӀарш кхелли тӀе ма кхийсама аьлла вай дайша. И ду вай бохуш дерг, шу лардалийла, кегийрхой. Вай болу синкхетамца, амалца, гӀиллакх-оьздангаллица кхеташ воцург вай дукха улле ийзаро, вайна цунах кхана тешнабехк бо. Хьуна хьо санна хӀума моьттуш ду хьуна, ахь цуьнга хьайн къайле а юьйцу, хьайн дог а дуьйцу, хьо вовза а вовзуьйту ахь, вай вовшаш санна. Бусалба дин хаза бӀогӀий, хаза баххаш ду уьш. ТӀаккха цуьнан дагахь кхин хуьлу дукхахьолахь. Массо а хен хуьлу ца боху вай. Дукхахьолахь вайн цунах эшам хуьлу. Тешнабехк хуьлу вайн цунах. Хьо санна хӀума моьттуш, хьо теша а теший, ахь цунна дог диллича, хьайн чет диллича, хьуна ца карадо иза, жоп ца карадо хьуна, ахь дӀакховдийнарг санна дуьхьал. ХӀунда аьлча цунна хӀун ду ца хаьа. Цо шена цхьа пайда лоху. Хьо шена лело хьалха хӀотто, шен гӀуллакх чекхдаккха, я хьо левина кхин метта лело, иштта хӀуманаш лелаш ма ду вайна юкъахь дуккха. Цундела лардалийта боху вай. Хаза стаг вовззалца тӀеийзо везаш вац иза. Чукаренаш, тӀекаренаш олуш ду-кх вай цхьа хӀума. ТӀекаре ю тӀехула. Арахь вогӀу-вар, салам далар, могуш-паргӀат хаттар, здоров, привет алар. И тӀекаре ю. Кхечу къаьмнех хилча боху вай. Чукаре хьайн чу валор, хьайн кийра бастар, хьайн хӀусаме валор бохург ду, гергара уллера верг. Тешаме верг бен чу валош вац вай, даганна а, хьайн хӀусаме а. И тешаме билгал валлалца дог дастар, чет дастар вайна дика ца хуьлу дера боху вай иза. Шен цӀийца долу хӀума чӀогӀа лерина ду. ТӀаккха иштта доцца аьлла, цхьана жайни дийцарца дӀадерзор ду вай. Жайни дийцар ду, Хизар-пайхамар заман чохь хилла, Делан салам хуьлда цунна. Беран хьисапехь лелаш хилла ву боху дукхахьолахь. Иштта цуьнан дийцар ду. Цхьана паччахьо оцу заман чохь кхайкхам бина хилла боху. Иштта и Хизар-пайхамар шена гайтинчунна дукха даьхни ду ша лур долуш аьлла кхайкхийна. ТӀаккха и нахана а хезна, царна юкъахь цхьа воккха стаг хилла-кх, шен кхаа кӀентан кхо доьзал болуш, и кхин доьзал мацаллехь а болуш. Царна дан амал доцуш. Воккхачу стага ойла йина тӀаккха. Деллахь, иштта паччахьан рицкъ хьаэцна жимма шен некъана аьлла. Ткъа доьзал кӀелхьарбаккха беза ша, цул тӀаьхьа ша вийчий хӀумма дац аьлла. Оцу паччахьна тӀе а вахана, воккха стага аьлла боху, шена хаьа, шега валур ву хьуна тӀе Хизар-пайхамар аьлла. Вукхо хасетта тӀаккха аьлла, иштта гена ваха веза шен некъана ша, ахь диллинчу ахчанах цхьа дакъа хьалхе хьало шена закъалтана санна аьлла. Цуьнгара шен некъан суьртехь и дакъа хьаэцна, оцу рицкъанах, оцу шен доьзалш берийн бераш ялта вахьа а диллина, уьш буза а бина, тӀаккха паччахьна тӀе ваха араваьлла-кх иза, ша динарг дӀадийца, шен вац хьуна вало Хизар-пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалам. ХӀара дӀавоьдуш волуш бераш хилла ловзуш. Шен вадургехь ловзуш, бераш долуш, царна юккъера ведда 12-13 шо долу цхьа кӀант тӀевеана кхунна. Ваша, хьо стенга воьдуш ву аьлла. Ша-м шен гӀуллакхе воьдура аьлла боху. ТӀаккха дуй кхоьллина боху оцу кӀанта. Делан дуьхьа дийцахьара ахь шена, хьо стенга воьдуш ву аьлла. Ой, дуй кхоьллина, цецваьлла аьлла боху цо. ДӀадийцина-кх цуьнга, иштта, иштта шен гӀуллакх ду, и хӀара дӀадийца воьдуш ву ша аьлла. Ша ваийтахьара ахь хьайца аьлла боху. Ахьа хӀунда вогӀуш ву шен цӀа? Цхьа теш хир вара-кх ша хьан юххе хӀотта. Хьуна хилларг нахе дийца а ваийтахьара ахь ша. Да, дика ду, хьан вонахь, тамашийна бер ду хьо-м аьлла. И жима кӀант шена юххе а хӀоттийна, оцу паччахьна тӀе дӀавахана боху иза, и воккха стаг. ТӀаккха цо ма-дарра шен дерг дӀадийцича, паччахь юьхь тӀера хийцавелла, шен векалш, визирш, гӀоьнчий хьа а балийна, суьдхой хьа а балийна, оцу кхел елае аьлла боху цо цаьрга. Кхо кхелахо хилла цуьнан кхел еш верг. Кхел е хӀокхунна, хӀун доху кхунна, хӀун дан деза кхунна аьлла. Оцу кхаамма хьалхарчо аьлла хиллера боху: хӀокхо динарг доккха зулам ду, ямартло а йина кхо. ХӀара говран цӀогана тӀаьхьа а тосуш, текхош нахана гайта а гойтуш, иштта догӀуна гӀали чухула шахьар гӀо чекхвоккхуш вен веза хӀара аьлла. Цо и шен кхел кхайкхийча, юьххьехь лаьтташ волу кӀанта элира боху: хӀаъ, шен дайшка хьаьжжина аьлла. Паччахьо тидам бира боху оцу кӀантана, цо мах хадош цуьнга хьаьжча. ШолгӀачо кхел кхайкхийра боху: кхо динарг догӀуна дуьту хӀума дац, тӀаккха ямартло а ю, паччахь Ӏеха а вина, хӀара вийна вита ца веза, дакъош а даьхна кхуьнан дегӀах, и дакъош нахана гайта а гойтуш, мехкашкахула дӀасадахьийта дезаш кхайкха а деш, элира боху цо. ТӀаккха а элира боху шолгӀа лаьттара волу кӀант юххехь волчо: иза а ду-кх шен дайшка хьаьжжина аьлла. Паччахь догӀуна реза воцуш хьаьжира боху цуьнга, оьгӀазе. КхозлагӀчо кхел еш элира боху: ХӀай, бусалбанех паччахь, хӀокху стага динарг дог цӀена шен доьзалех, доьзалийн доьзалех цул дукха дезаш хӀума дац. Уьш кӀелхьарбаха дина кхо, дог цӀена стаг ву хӀара. Вацахьара хӀара вайна тӀе а вогӀур вацара хьуна, шена кхел е аьлла. И шен доьзал кӀелхьарбаккха дина кхо иза. Къинхетам бехьа кхунах, сийлахь хир ву хьо Далла гергахь, нахана гергахь, элира боху. ТӀаккха элира боху оцу кӀанта юххехь лаьтташ волу: «ХӀаъ, иза а ду-кх шен дайшка хьаьжжина», – аьлла. КхозлагӀа цо и аьлча, мах хадош, паччахь хьалаиккхина хиллера боху. Хьо хӀун ю яа мер Ӏуьрг? Шен кхелахоша йинчу кхелан мах хедош Ӏаш ма ву дӀа а хӀоьттина юххе, дӀа мел аьллачун дайшка хьаьжжина бохуш, и хӀун ю ахь юьйцург аьлла. Оцу кӀанта элира боху тӀаккха: «Ша дуьйцург хӀун ду, ша дуьйцур ду хьуна». И догӀу хьалхарчу хьан кхелахочо кхел йира, говра тӀе цӀоган тӀехьа а тесна текхош вен веза аьлла. Цуьнан кхин хьекъал дацара, говра цӀоган тӀехь тассал бен, хӀунда аьлча цуьнан дай бу хьаннаш юккъехь бехаш, дуьне шел делчий бен нахана гуш боцуш, бевзаш боцуш, акха нах санна, говра цӀоган тӀехь ханнаш туьйсуш, дитташ туьйсуш, уьш вахьа дохуш, нахана духкуш, хене буьйцуш бу уьш, кхин хьекъал дацара цуьнан, шен дайшка хьаьжжина боху, и дара хьуна шен, элира боху. Оха шолгӀачо элира боху, массарна а хаа а хууш, хьарам-хьанал а ца лоьруш, нехан бежнаш лехьош, хьа а лехьош, уьш оьцуш, уьш йойуш, хаспаш деш нах бу кхуьнан дай, шайн вара дайшкахь дуьйна, дика деттан бен кхин хьекъал долуш вац хӀара хьан шолгӀа кхелахо, шен дайша диттина долу. Изза дара ша хьуна аьлларг, шен дайшка хьаьжжина боху. КхозлагӀниг элира боху, хӀара дикачу нахах а волуш, нахана буй хууш, нахана лоруш болуш коьрта нах бу кхуьнан дай. ХӀокхо хьоьга маслаӀат дийхира, къинхетам бийхира. Бусалба дино ма бохху. Цо аьлларг дара-кх шен дайшка хьаьжжина боху. Иштта бух тӀера цӀендерг. Хизар пайхамар хьо гуллуш велахь, ша ву хьуна аьлла, меллаша ара а ваьлла, дӀавахара боху и кӀант. Иштта шен бух тӀера а хуьлу хӀума. Тац, берлон дийцар ду иза. Дала кегий нах шу иманехь, кхетамехь, доьналлехь, гӀиллакх-оьздангаллехь садохийла. ХӀокхунах шуна а, вайн массарна а пайда а бойла. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда, марша а Ӏойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.